исемем Ти. Ә һин? Минең исемем Азамат. Һин инопланетянинмы? Эйе, мин матур Нептун планетаһынан. Мин Ер кешеһе, ә һин Нептун кешеһе инде. Һиңә беҙҙең Ер оҡшаймы? Әллә инде. Бында бик бысраҡ, машиналарҙан сыҡҡан газ иркен тын алырға ҡамасаулай һәм ҡояшты ҡаплай. Әйе шул, Ти. Ләкин мин барыбер үҙ ҡаламды яратам. Яратҡас, йәшәгән ереңде матурларға тейешһең. Әлбиттә, ләкин мин бер үҙем ни эшләй алам һуң? Мин бит бәләкәй. Бөйөк эштәр бәләкәйҙән башлана. Башта кәнфит ҡағыҙын ергә ташламаҫҡа кәрәк. Һәр бер үҫемлекте һаҡларға кәрәк, сөнки улар ерҙә йәшәүселәргә ҙур бүләк. Миңә бөтә кешеләр ҙә оҡшамай. Ниңә? Һине берәйһе үпкәләттеме ни? Юҡ, беҙ, Нептун кешеләре, күҙ менән түгел, ә йөрәк аша күрәбеҙ, йөрәк менән йәшәйбеҙ. Ерҙәге кешеләр йөрәк аша күрергә теләмәйҙәр, сөнки был бик ауыр. Ҙур ҡалаларҙа күп кешеләр аҙыҡ һәм кейем булдырыу өсөн генә йәшәйҙәр. Береһенән береһе уҙышып, бер-береһенә йөрәк әрнеүе, тәбиғәткә ғазап килтерәләр. Шуның өсөн күп кешеләр бәхетһеҙ. Ә Нептунда беҙ бер-беребеҙгә ярҙам итәбеҙ. Аҙ һөйлә, күп эшлә. Беҙҙә шундай тәртип. Беҙ шулай насарбыҙмы? Юҡ. Ерҙә лә аҙ һөйләп, күп изгелек эшләгән кешеләр бар. Шуның өсөн генә ер йәшәй. Ауыр булһа ла, һеҙгә йөрәк менән йәшәргә кәрәк. Ауырлыҡ оло ҡайғы түгел. Ә хәҙер, Азамат, мине берәй паркка алып бар әле. Ә ниңә паркка? Паркта машиналар юҡ һәм ҡояш нурҙары күберәк. Улар ярҙамы менән мин Нептунға ҡайтасаҡмын. Өйөмдө һағындым. Һау булып тор, Азамат. Минең әйткәндәремде иҫеңдә тот. Йөрәгең менән йәшә. Ҡайҙа һин, Ти? Мин һине һаман көтәм.